unendlela odalwe ngayo uba wenza izinto ngayo. Umnye umuntu okwazi ukukuriseta back to factory settings, noba uye wona kangakanani, noba uye wasela kangakanani, noba uye wafeba kangakanani, noba uye wahamba waya kwa-African spirituality kangakanani, noba uye watshita emtshatweni kangakanani, noba uye wenza ntoni. Think of anything esiyenzayo yakwi-kingdom of darkness. Once ubuye kuYesu, kuye yedwa okwazi ukucofa athi reset to factory settings, uvele umshini wonke ube revirginated, ube livejela kabutsha ke ngoku kuYesu, akumolde again. But i-process kuba uke wahamba waya kwicala le-rebellion, it will take time than umntu ebelahleke elapha ngaphakathi. Wena ususwa kude kwizinto ubusuziqhelile. Andithi bengasaqhelanga nothandazela ukutya, bengasaqhelanga nokwazi umoya oyingcwele, funeke ndicinge wona kuqala, bengasaqhelanga, bese ndiphila careless kakhulu. Ngoku funeke ndiphinde ndimoldwe back to le nto endake ndayifunda. Izawuthatha ixesha. Kanti olapha, olahleke lapha eyadini, yena kuthiwa nyusa igazi fondini kuba uyakwazi ukukhwazwa every now and again. Kanti wena wayengawashiya. Reset to factory settings. Step 28 ke lo.